majalah horas amang nama lo nami. Sonari pe bedamang magodang sobai asa marsobah hami tu amat tadi bata marsobah hami tulu luluan lulu doang marsobah hami tuna tua pamarintah setempat namang gogomi hutaon bedamang magodang sobai marsobah di Bengkobe amang godang sobai agi matutu martinangi amat tadi bata ditiroi ma kaulata songsongoni ma di akan dua dohon inang sori pada naro di tempaton asa tong ditiroi akaulata di saderion amang nama lo nami asa mangaliat majohami mangaliati bake nina tua namion beda mang magodang lihat-lihati los padomu ma tu godang siu-siugi asa marsiu kan kami akan nama rongat tubuh
Jadi mulia tema di hamu